500 ылгылаахпыт талаан ылгыта уонна ол быыга сүүрүүттэрдээхпит. Үтүһүрүк аты холоро мин тута олоробун дии, холоро ти уру СХПК тута олорбута. Ырахан да кэмнэргэ эспэтэҕэ, холоро ынырык ырахан кэмнэри аастахтара ити уру уруккуттан бу СХПК Амгинский баарыттан сүрүк аттарын этин ырахан кэмнэргэ бартын итэн таарбыт итэн аҕалбыта ону биһи эмиэ ону онтуйбутун халкаан дальше итэ олоробут. Конечно, арахан кынан баран бу аттар булаана, например, сүрэн бистэх сүрөт түгэннэр, например, билин бу например, билин булаана биһиэхэ Ил Дархан бириһэ, например, он мыр мыр туга сүрүүтэ эти үс хатыҥҥа инне холоро үчүгэй биристэрдээх үрүүлэргэ үчүгэйдик түбэһит түгэннэххинэ түбэстэххинэ, например, буаттарын, например, сайыҥҥы отторун заделын бу үрүктэрим оҥороллор дии күрдүк. 16 сылга хайдаа тигит ситиһигит? Аттон 16 сылга биһи 16 января 16-га 15-ке бардахпыт дии, онно плюстаах тахыбыппыт. Быйыл даҕаны, быйыл даҕаны эмиэ кыра плюстаахпыт, минус суох. А то туохпутугар картык нюанс тахаҥбыт эти налогпутугар төлүүпүтүгэр антуйбуту картык задержкаланан тахыбыт, а так нормально еще. А то основной эти биһиэхэ ты тугар основной ГСМ, она запчасть. Ырхан, ол онно ырхан госовит. А так, в принципе, үлэлиэххэ главное баҕарыахха наада. Анатолий, базаҕа кииристиир бу мөлүйүөннээх базаҕа эбитэр база Ох, оннукка кистибэтэхпит, потому что биһи туохпут бу субсидия дьээтээппит это значит фермер индиэби курдук оннук оннука ох оннука ох Үрэххэ тахсан Ох, үрэххэ тахараны биһи үрэххэ тахар биһи улаана бу первый бу географический улахпытына бу биһи бу Амма центра олоробут дии. Амма центра олоробут биһи туора үрэхтэр хуохтар. Например, бу эти бу холоро эти аны улаана куула үрэх уонна Хаджаайы үрэх диэн баар дии. Ылгы основной куула Хаджаайы үрэххэ сирдэнэр, уоттанар, хайыр уруур, төрүүр уу диир курдук дии. Хаджаайыга улаана ылгы турбат диэн ааттыыллар. Тыкыдьык тоннук быылаах. Биирдилээн ылгы, конечно, чааны киһи үс-түөрт сылгыны ол илин эҥэр ээ аркы туохха итиэн куулаҕа Атольба ылгыны киһи куулаҕа иппэт, потому что куула саас халлаан хайыыта хайыыта хадьаайыттан хаҕалана барта харадьыт барта туох барта ти барта хадьаайыттан хайа ол барта холоро би биэха маны туора үрэх хадьаайыга туора үрэх баара буоллар да, конечно, үчүгэй баар буолуо этэ. Биһи оту географически бу биһи биһи туохпут бу крестьяк сүнньүбүт баар бу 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 трассабыт кытыда онтуйбут таныхан кыраҕа соҕус ходуһата да суох, туга да суох, барыта талах үүммүт хайаабыт.